Manyabuna abarai nigo bagendete gwesokya imeyorogongorwa busi elinde kweneke buna chisemi ngo kinakire gocha ase ebirengo binde litkolya rero nigo omowakili Cliff Ombeta abagakorwa obokonyi gocha ase skuru yoboroso ya Nyang'iti iyo gotoka imeye wodi ya Bomorinda okwana kora sinsemecho nigo boigo abolya abarai bande kweneke buna ngo sira bale chiskuru echichibwate obolemerwa anomono ase obwaga chibwe birasi chingaki abagakweneke buna omubaro obwaborokigwa nigo ogendete comment kana kiralitko Molikito Vincent Onyancha namange Gokwana kurase wodi ya Bomorinda ime ye bunge ya Bonchari ya kaunti ya Kisii nigo Cliff Ombeta tebirebuna nagendrete kurobo konyi gucheche skuru chiristari kwenyara unenchire ya moyo konyara kwereni yokoboko gochiase ekinyoro abantu bari bonse bakorode kunono kwa rueta gaiga kwa chire skari wasomere skari nende wasomere gaiga wasomere skari kwa bero muntu bana naberega nko expect bari na koira oirane obakonye na barabo osemba imoke ndoko baruskorunse ochigo igo ekere bante biri inchuo tokonye na indi ndoche mbari kwenyara gosemba bwate challenges mbabwate problem besanjiri goitsana tinkoira na kaka nigo boigamentire buna na chikubwatira na mona bwatani eriko nyara koene kibuna ngo kinya bale na gosira mangana ngichisemi ase chiskuru chianka bwate problem ne challenge necho nesaregete ende ne cracketi na ende mba njisa ini ngararende nimbeka kamo ibere boberega botato iga tonya comentrani ne birasi toche korora ngake mangana chakoba tutoriyo mobunge atamente birasi abatukura nankaiga ndigia abantu babere batatu torore bosenga torore sine birasi tocha kobeka na into iga ganka ndochi konya koganya mpaka dire boigo kubwatikana no kina kumubaro asaborokiwa imeche skuru ligokwerero kubara kwebinto igenta tebere na kabwente koligererwa sobo ime na konyara kone kibuna ebinto byengencho nkobwato kobire na gotoka chiskuru engana aboliri ababunge na boigo na abwatani bonse bechisemi kone kibuna nkonye murekera bare asobo ime challenges chachire abana nkomente kabare abana kerba mentakire abali munkomente kabare ekerba mentakire nilinko chicho chibabu chi water se birasi chi blackboard bitabu kerento wika challenge sebo tigaentu abanyene enke we take up that challenge to chake thank you bali bande bawo cha otoretera kende na bande otoretera baadaye ndosugeti atwa Gatija baibuli kurwase skuru ya Nyang'iti nigo boigo ba moiro koboko na komotebuna gendere gosire chiskuru chanka ase batebiruna bachikobwatira na sobwamo ase karango kikonyara gokinia chisemi ora toirana maega konya sokonyara thank you umweshimiwa nyatara konya sokonyara igasi ya untoje tambwete na ndegenderera thank you very much currently oyebe krase plan ntoanjira ite bache banyarosi nereba Turochia buto achakiri gamana yego chabatokonya ndogo suka nigo chinga kechibo igo kobori go kwarro cha sokorose wechi barasensemeyo engana Cliff ateberuna na chikobori abarai bari batenete ensemeyo kone kibuna chibara korosi wachire long sana ngencho to tenga nkuchiko cha kere January this year twayika nyiba twakanywire nchiranero atokonye kero kindu nyi push usinegendere koranchika please tianda chakega na tebete maite ucha gutware parero sibu umuntu atige maybe sobo ose asaruwete ose ngi maite teri priority asare ase intutura any priority asare igonda nyare go push mbabori maite we koende wa kamarunzo matenga kia tokonye iko turi ko babete just a request dokuba request na tubikaga threat gake no maite threat nero ngokonye na ko matenga kia botato bekiretie parebe buya ngurango za kwirana ole thank you very much Reporter ya Ndizi TV kurense moja Bomorinda imeye bunge ya Bonchari ya kaunti ya Kisii reterana nchenkoro kwa Vincent Onyancha.